W kilku krokach pokażę Ci, jak stworzyć stronę internetową bez umiejętności programowania czy kodowania. Dzięki temu filmowi w kilka minut dowiesz się, jak od zera stworzyć swoją pierwszą stronę internetową. Cześć, tutaj Arkadiusz Kamiński, witam Cię na kanale Techia w edukacyjnej serii No Code, w której dzielę się wiedzą na temat tworzenia stron internetowych bez kodowania. Zaczynamy! Domena i hosting. Każda podróż w świat internetu zaczyna się od dwóch kluczowych elementów: domeny i hostingu. Domena to nic innego jak unikalny adres internetowy, który wpisujesz w pasek przeglądarki, aby odwiedzić konkretną stronę. To właśnie dzięki domenie użytkownicy mogą łatwo znaleźć Twoją stronę w internecie. Domena składa się zazwyczaj z dwóch głównych części: nazwy, np. moja strona, oraz rozszerzenia, np. .pl czy .com. Razem tworzą pełny adres internetowy, np. mojastrona.pl, który prowadzi do Twojej strony internetowej. Wybór odpowiedniej domeny jest niezwykle ważny, ponieważ jest to pierwszy krok do zbudowania Twojej obecności w internecie. Domena powinna być prosta, krótka i powinna pasować do marki lub celu strony. Domenę rejestruje się i odnawia co pewien czas, zazwyczaj co roku. Hosting, znany również jako usługa hostingu albo serwer, to miejsce, gdzie przechowywane są wszystkie pliki i dane Twojej strony internetowej. Hosting możesz sobie wyobrazić jako działkę ziemi, na której budujesz swój dom, w tym przypadku stronę internetową. Bez hostingu Twoja strona nie mogłaby funkcjonować, ponieważ nie miałaby gdzie zostać wybudowana w internecie. W zależności od wymagań i skali projektu dostępne są różne typy hostingu. Przy czym dla osób rozpoczynających przygodę z tworzeniem stron zalecam tzw. hosting dzielony. Hosting dzielony jest idealny dla mniejszych stron, gdzie zasoby serwera są współdzielone z innymi użytkownikami. Jest to najbardziej ekonomiczna opcja, która jest idealna, jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z tworzeniem stron internetowych lub szukasz miejsca do ćwiczeń. Wybór odpowiedniej domeny i solidnego dostawcy hostingu to pierwsze kroki na drodze do sukcesu w internecie. W komentarzach podzielcie się swoimi doświadczeniami związanymi z rejestratorami domen i dostawcami hostingów. Chętnie poznam Wasze doświadczenia w tym temacie. Dzięki. System CMS. Gdy posiadasz już domenę oraz hosting, nadszedł czas wybrania metody tworzenia Twojej pierwszej strony internetowej bez kodowania. Na rynku dostępne są różne narzędzia i platformy, które umożliwiają łatwe i intuicyjne budowanie witryn dla osób bez technicznego backgroundu. W dzisiejszym odcinku skupimy się na wykorzystaniu darmowego systemu do zarządzania treścią o nazwie WordPress. WordPress jest to najpopularniejsza platforma CMS na świecie, która łączy w sobie prostotę obsługi z ogromnym potencjałem do personalizacji i rozszerzania funkcjonalności za pomocą wtyczek. WordPress pozwala na łatwe tworzenie, zarządzanie i publikowanie treści, co czyni go idealnym wyborem dla stron firmowych, wizytówek, a nawet sklepów internetowych. Dzięki szerokiej gamie dostępnych motywów i wtyczek, każdy może stworzyć unikalną i funkcjonalną stronę internetową bez potrzeby pisania choćby linijki kodu. Instalowanie WordPressa. Instalacja WordPressa jest bardzo prosta. Większość hostingów oferuje jednoklikowe instalacje, które znacznie ułatwiają ten proces. W tym filmie pokażę Ci, jak to zrobić na przykładzie panelu dostępnego w hostingu CyberFolks. U większości dostawców wygląda to podobnie. Na początek, po zakupie hostingu, zaloguj się do panelu administracyjnego hostingu i dodaj zarejestrowaną domenę. Kliknij w nazwę domeny, następnie przejdź do sekcji
Katalog darmowych aplikacji. Tutaj wybierz WordPressa oraz kliknij Instaluj tę aplikację. Następnie wypełnij krótki formularz, w którym wybierzesz uprzednio zakupioną domenę oraz ustawienia dotyczące kopii zapasowej. Gdy wszystko jest wypełnione, kliknij Instaluj. WordPress zainstaluje się automatycznie na wybranej domenie oraz pojawi się w Twoim panelu zainstalowanych aplikacji. Gotowe! Twoja strona jest już online. Sprawdź ją, wpisując adres domeny w przeglądarce. Omówienie panelu administracyjnego WordPressa. Po pomyślnym wykupieniu domeny, hostingu oraz instalacji systemu WordPress nadszedł czas, aby zabrać się za projektowanie wyglądu Twojej strony internetowej. Pierwszym krokiem jest zalogowanie się do panelu administracyjnego WordPressa. Panel administracyjny stanowi backend Twojej strony internetowej. Backend to część serwisu niewidoczna dla zwykłego użytkownika, przeznaczona dla administratorów i twórców strony. Tutaj zarządzasz wszystkimi aspektami witryny, od publikacji treści po konfigurację ustawień. W przeciwieństwie do niego frontend jest tym, co widzą odwiedzający Twoją stronę. To interfejs użytkownika, czyli wizualna strona serwisu, składająca się z tekstów, obrazów i elementów interaktywnych. Aby uzyskać dostęp do panelu administracyjnego WordPressa Twojej nowej strony, wystarczy, że w okno przeglądarki internetowej wpiszesz adres w formacie www.nazwa Twojej domeny.pl/wp-admin i zalogujesz się na konto administratora ustalone podczas instalacji. To, co widzisz po zalogowaniu, to panel administracyjny WordPressa, często nazywany dashboardem. Jest to centrum dowodzenia Twojej strony, w którym zarządzasz wszystkim, od treści po ustawienia i wygląd Twojej strony. Co znajdziesz w panelu administracyjnym? Po pierwsze, pulpit. To swoista tablica rozdzielcza, która daje szybki przegląd aktywności na Twojej stronie. Następnie posty. Tutaj tworzysz i edytujesz wpisy na blogu, kategorie i tagi, które pomagają organizować treści. Media to biblioteka plików, zdjęcia, filmy, dokumenty PDF. Wszystko to przechowujesz i zarządzasz w tej zakładce. W stronach zarządzasz statycznymi stronami Twojej witryny, jak o nas czy kontakt. Przechodzimy do wyglądu. Tutaj możesz zmienić motyw, dostosować menu i widgety, co pozwoli Ci nadać stronie indywidualnego charakteru. Wtyczki to miejsce, gdzie możesz dodać nowe funkcje dla Twojej strony. SEO, formularze kontaktowe, sklepy online. Możliwości są niemal nieograniczone. W użytkownikach zarządzasz kontami osób, które mają dostęp do Twojej strony. Możesz nadawać tutaj różne role, od administratora po subskrybenta. Sekcja narzędzia oferuje różne opcje do importu, eksportu treści czy dostępu do narzędzi diagnostycznych. Na koniec ustawienia. Tutaj dostosujesz fundamentalne aspekty strony, jak formatowanie, komentarze, ustawienia językowe. Teraz, kiedy już swobodnie nawigujesz po panelu administracyjnym swojej nowej strony, jesteśmy gotowi, by przejść do projektowania jej treści. Po zainstalowaniu WordPressa system automatycznie aktywuje domyślny motyw, charakteryzujący się prostotą i czystością designu. Jest to doskonały punkt startowy dla każdego, kto pragnie szybko i bez dodatkowych kosztów wystartować ze swoją witryną internetową. Podstawowa konfiguracja. W panelu WordPressa udaj się do sekcji Wygląd, następnie Dostosuj. Tutaj znajdziesz wiele opcji do personalizacji swojej strony. Możesz zmienić logo, co jest kluczowe dla identyfikacji marki, dostosować paletę kolorów strony, wybrać typografię, która najlepiej odda charakter Twojej działalności oraz dokonać wielu innych modyfikacji. Ta sekcja
jest Twoim placem zabaw. Eksperymentuj, aby stworzyć strony, które w pełni odzwierciedlają Twoją markę. Tworzenie strony za pomocą Block Editora. Następnym krokiem jest wypełnienie Twojej strony treścią. W panelu WordPressa wybierz strony, następnie dodaj nową, aby rozpocząć pracę z Block Editorem. To innowacyjne narzędzie pozwoli Ci na intuicyjne budowanie podstron poprzez dodawanie i edycję bloków treści, takich jak teksty, obrazy czy wideo. Block Editor jest projektowany z myślą o łatwości użycia, co sprawia, że tworzenie stron jest proste nawet dla początkujących. Block Editor zapewnia dostęp do bogatej biblioteki bloków, pozwalając na łatwe tworzenie złożonych layoutów strony. Od prostych elementów tekstowych przez obrazy i przyciski, aż po zaawansowane bloki, takie jak suwaki czy sekcje mediów społecznościowych. Wszystkie te bloki możesz z łatwością przeciągać i upuszczać na swoją stronę. Dzięki temu narzędziu masz pełną kontrolę nad wyglądem i funkcjonalnością każdego bloku, co umożliwia tworzenie unikalnych i angażujących stron internetowych. Indywidualna stylizacja bloków pozwala Ci dopasować każdy element strony do Twoich potrzeb. Użyj opcji dostosowania, aby zmienić kolory, czcionki, rozmiary i wiele innych, zapewniając spójny i atrakcyjny wygląd strony. Nie zapomnij także o optymalizacji strony pod kątem urządzeń mobilnych, co jest niezbędne w dzisiejszym internecie. Block Editor oferuje funkcję podglądu na różne rodzaje ekranów, co pozwoli Ci upewnić się, że Twoja strona wygląda świetnie na każdym urządzeniu. Publikacja strony. Gdy przebrnąłeś przez te wszystkie kroki, gratulacje! Twoja strona jest gotowa, by przyciągać odwiedzających i budować Twoją widoczność w internecie. Całkowity koszt. Całkowity koszt stworzenia i utrzymania Twojej strony internetowej obejmuje rejestrację i utrzymanie domeny. Średnio jest to około 70 zł rocznie za domenę z końcówką .pl oraz zakup i utrzymanie hostingu serwera, czyli około 200 do 300 zł rocznie. Co ważne, instalacja, jak i korzystanie z systemu CMS WordPress jest całkowicie bezpłatne. Niezależnie od tego, czy Twoim celem jest stworzenie strony internetowej dla Twojej firmy, czy rozpoczęcie przygody z tworzeniem stron internetowych dla klientów, WordPress to kompletne narzędzie, by to osiągnąć. Jeśli napotkasz jakiekolwiek problemy przy tworzeniu Twojej pierwszej strony internetowej, daj znać w komentarzu. Jestem tu, aby Ci pomóc. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z serii NoCode. Cześć! Subskrybuj!